Tarihi mekanları keşfettiğimiz video serimizin bu bölümünde İstanbul'un en gizemli yapılarından biri olan Yerebatan Sarnıcı'nı detaylı olarak inceleyeceğiz. Atmosferi, mimarisi, efsaneleri, mitleri ve masallarıyla büyüleyici bir yer olan Yerebatan Sarnıcı'nın sütunları arasında dolaşmaya başlamadan önce, hala kanalımıza abone değilseniz, abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. İstanbul tarihi ve kültürel zenginliklerle dolu, dünyanın en güzel ve en özel şehirlerinden biri. Bu büyüleyici şehrin, tarih kokan sokaklarında dolaşırken attığınız her adımda gizemli bir yapıyla karşılaşabilirsiniz. Üstelik sadece sokaklarında değil, bu sokakların altında da gizemli dünyalar yer alıyor. Yerebatan Sarnıcı da onlardan biri. Bu antik su sarnıcı, sadece mimarisi ve tarihiyle değil, aynı zamanda ardında bıraktığı gizemli hikayelerle de büyüleyici bir yer. Yapımı bundan yaklaşık 1500 yıl öncesine dayanan Yerebatan Sarnıcı'nın hikayesi oldukça ilginç olaylarla dolu. Konstantinopolis, Bizans İmparatorluğu'nun ihtişamlı başkenti. Ama bu kez şehir, görkemli törenlerle değil, öfke ve alevlerle yankılanıyor. İmparator 1. Justinianus, vergi politikaları ve sert yönetimiyle halkın geniş kesimlerinin tepkisini çekmiştir. Zenginle fakir arasındaki uçurum derinleşmiş, halkın öfkesi artarak çatışmaya dönüşmüştür. Çatışma şehrin her yerinde olduğu gibi hipodroma da taşınmıştır. Başta sadece yarış takımlarının rekabeti gibi görünen gerginlik, kısa sürede toplumsal patlamaya dönüşür ve Nika ayaklanması patlak verir. 6 gün boyunca süren ayaklanma, şehri kasıp kavurur. Saray yakınları, kamu binaları ve en önemlisi Ayasofya, alevler içinde kalır. İmparator Justinianus, tahtını kaybetme noktasına gelir fakat sonunda ayaklanmayı bastırmayı başarır. Ama ayaklanma, geride harap olmuş bir şehir bırakır. İmparator Justinianus, şehri yeniden ayağa kaldırmak için hemen işe koyulur ve böylece büyük bir yeniden inşa seferberliği başlatılır. Bu seferberliğin merkezinde yalnızca saraylar, kiliseler yoktur. Su da vardır. Çünkü bir şehir ancak suyla yaşar. Yangının ardından başlayan bu büyük yeniden inşa seferberliği sadece sarayları değil, şehrin hayatta kalmasını sağlayacak damarları yani su yollarını da kapsıyordu. Yerebatan Sarnıcı, İmparatorluk Sarayı'nın ve çevresindeki önemli binaların su ihtiyacını kesintisiz karşılamak üzere inşa edilir. Olası bir kuşatma sırasında halkın ve sarayın susuz kalmaması, başkentteki düzenin korunması için hayati bir adımdır bu. Yaklaşık 1500 yıl önce, suyun biriktirilip depolanması için inşa edilmiş olan bu devasa yeraltı yapısı, yeraltı su kaynaklarını depolayarak şehre kesintisiz su temin ediyordu. İstanbul'da yapılmış kapalı sarnıçların en büyüğü olan Yerebatan Sarnıcı, yaklaşık 140 metre uzunluğunda, 65 metre genişliğinde ve toplamda 10.000 metrekarelik bir alanı kaplamaktadır.
Tam olarak suyla doldurulduğunda 80 bin metreküp su depolama kapasitesine sahiptir. ...336 dev sütunla ayakta duran bu görkemli yapıda, sütun başlıklarının 98'i Roma coğrafyasında yaygın şekilde kullanılan Korint üslubunda, geri kalan kısmı ise bezemesizdir. Hem bir mühendislik harikası, hem de suya duyulan stratejik ihtiyacın bir simgesi olan Yerebatan Sarnıcı, zaman içerisinde çeşitli olaylara ve efsanelere de ev sahipliği yapmıştır. Yerebatan Sarnıcı'nın en ilginç özelliklerinden biri, sarnıcın sütunlarından ikisinde yer alan ve biri yan, diğeri ters olarak yerleştirilmiş Medusa başlıklarıdır. Medusa heykellerinin neden bu şekilde yerleştirildiği konusunda birçok efsane dolaşmaktadır. Bu efsanelerden en çok bilineni ise mitolojik bir hikayeye dayanıyor. Mitolojiye göre Medusa, yeraltı dünyasının dişi canavarları olan 3 kız kardeşten biridir ve onlara Gorgonlar denir. Medusa, bu 3 kardeşten ölümlü olan tek Gorgondur. Kıvrım kıvrım saçlarının yerinde canlı yılanlar vardır ve kendisine bakanları taşa çevirme gücüne sahiptir. Perseus tarafından başı kesilmiştir. Fakat inanışa göre hala gözlerine bakanları taşa çevirmeye devam etmektedir. O dönemden itibaren Gorgon'a kafalarını simgeleyen resim ve heykeller, bu tür büyük yapıları ve özel yerleri kötülükten korumak amacıyla kullanılmaya başlanmıştır. Yerebatan Sarnıcı'nda yer alan ve biri ters, biri yan olarak duran Medusa heykellerinin de bir zamanlar yakınlardaki bir antik yapıdan sökülerek ya sarnıcı kötülüklerden koruması için ya da ihtiyaçtan dolayı sarnıcın inşasında devşirme malzeme olarak kullanılmak için konulduğu düşünülmektedir. Yapıldığı dönemde, şehrin 1. ve 2. tepeleri arasındaki bölgelerin su ihtiyacını karşılayan Hadrianus su yollarına bağlanan bu sarnıç, İstanbul'un Osmanlılar tarafından fethinden sonra Sarayburnu ve Bahçekapısı civarının su ihtiyacı için kullanılmaya başlandı. Osmanlı Devleti'nin şehirde kendi su tesislerini kurmasından ve Bizans dönemine ait eski su yollarının tamiri ardından sarnıcın su dağıtım merkezi olma işlevi kısmen azalmaya başlamıştır. Bundan yaklaşık 1500 yıl önce yapılan bu büyüleyici yapı, bugün İstanbul'un en gözde turistik mekanlarından biri olarak her yıl binlerce yerli ve yabancı ziyaretçiyi ağırlıyor. Tarihin derinliklerine doğru yaptığımız yolculuğumuzun bu bölümlükte sonuna geldik. Bize destek olmak için videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, yeni içeriklerimizden haberdar olmak için ise bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.